Күтү күнүнүн күндү сакабыт сирин олохтоохтора аражыбытын истер ирэх жоммут көх экранынан көрөр бука бары биһиги сакабыт сирин олохтоохторан итистин эгарды болохтун эгинин бирге бола келли минутачы Индира Сафронова, режиссердар Екатерина Голикова, онна Николай Слепцов айдын. Бүгүн чебдик бириге биһиге мен томбо балыга үлетин камнахын туһунан билсиях бит кепсетиях бит ипсетиях бит онотон чебдик бирини билигин сеңэрен көрөрү истери олорор жон бар булуктакыт бүгүн меха ялжыты келле жокуска корат доробия харыста болын кине клабына бараз эмтир чахан сол биячыта Евдокия Сергеевна Павлова. Евдокия, түгүнүнэн түгүнүнэн күндү истечилер көрөтчүлөр. Евдокия, же бу эн тохтека бий жокуска корат доробия харыста болын кине клабына бараз эмтир чахан сол биячыта болагын ди. Ага, онотон син бир бен иден бараз терапевт иң болу. Онотон бу идага кахан үлели келбиккиней. Ага, бу сол биячы быгытынан. Ага, онна тон балыгат үлетин камнахан тоона кепсерин болар. Мен бем икетенче хаталлага бетер битим. Чокускайда мединститут лечебное дело ден факультетан. Он олкенне Санкт-Петербурдагы медицинская академияга эки жыл ординатураны барып бүтүм, семейный врач специальныйынан. Экинчи 10 жылдан 4-т поликлиника дегенге үйлөгө кетип бүтүм, семейный врачтын үлөмүн. Антон бу главный була сол биячынан декабрьден үлөлү. Хэтчэвэн. Отчоба хаан агаяк иянарад түйр киддаан. Агаяк иянарад түйр. Бу организациям туханан кэпсир болақпына Жукускай Куартаа медицинский кейн денгэлэ ливин. Жукускай Куартаа медицинский кейн медигэр 600-тэн тақсы 600 үрбалта сотрудник үлэлэр. Онтон 200 үрбэбэс бэраз, 200 тоғын медсестра. Үлелілер, онна прикрепленный население ұпылағына тоғын бір тэнча сүйіз түрдін кейі, олған кейі тонтон алтон түйет тэнча күрдік керінгі болар. Бігі олағына жүкізгі көрі тегер ікі олған поликлинический отделение лақпыд. Бастығы поликлинический отделение өт Кальвица 3 адреска бар. Онна үксін, олған жүндір күрдірілдір. Терапевтар, узкая специальность, баллар, лаборатория лилир, исследования робот, медосмотр бараллар, вакцинация, где он на икис улган отделение вот 202 микрорайон гавар. Оно МТИР, кордрер, отделение, педиатрическое отделение ден, он на дяхтар дробетан карстовалын центра бар. Кине. Он эби, он носит терапевтическое деление мебер лоханчонга. Он бевит корот таханағы пригородтарға ме балығалар тақпыт. Жатайга, тулагыга, он кангаласка. Кангаласка ола на комплексный терапевтический участок ден арылывыда. Вот. Он на тулагинага валлагана эби стационар бар. Улган жанр киндере терапевтическая хайсханнан үлелер. Он на те хронические ырыла жанр бутун курсунан эмтенилерин ахалары он на гэта бут. Он тука бут бу ту пандемия кэмэнгэ хабулдан тур бута. Он на билген бу ахалан эмэ үлелер турар. Човоллағанда әйеқа білген қораққа қанық-қанық ұлысылар прикрепленный айтарай? Бейеқа болағанда те 203-тан ағалан. Дзержинского, тоқ Грес, онна столичный рынок әтеге. Онна болны кейі бәтті жоғына? Ага, әбіқпай кейі прикрепленный. Тоға дейтін әйеқа жоғына білген сұрыйттарар жон төр ожыраттығылар еқылы бұра. Терапевка, хүрүйтәрі тон бұқылан 2-3 күн дегіп, онтон ұзғы специалистерге ұлана 14 күнге дейі. Айта топтуынан, тер программанын ұндық. Онна, ата остыра ең ұрылақ болақытына тұтына бұжы күн врач бар, неотложный помощь бірға. Ол онна сүрүйттәр бақары очардынан керін.
Ачана, ага, кюске были ири дахпанеген холвара тугу кетеспеккебин, ол ужартан кетеспеккебин. Келенгит, ол бараска кургар ол. Барас бар. Тух неотложный инде? Терапевт. Ага, неотложный терапевтен бар болар ебитче. Хаға хеттим дед чоғана енек барында. Он оттан үсі хеқа тух білі ғарханды ғылдзар жонами көрөбітте біккетті? Ага, беға бұл... Тенчер Бевирхил, Витегиттен Дехаду, Кина Халлина, Центр паллиативной помощи взрослым и детям. Я не кайдах тох джона кирилли, он не прикреплённый дарреду. Это не была она ирхан ирлах, уходка на дыр джонар кирилли. Уходка, ага, курю гестига. Именно прикреплённый не мотах, ага, а раз сертен кирих трансеп. Ага, урут кангалас вели лирите, но была она вели улхан джонар хаталларите, а улор туспатын хиргеваларите, билим барта холбанан бир центр болан, 50 лет советской армии, адреска, улили турар. Он на улана Салаячинан Индеев Николай Валентинович Тин Бихбарас Патулялир. Он на ула... Тон Суритарынан Лаллар. Эвитер Вилли Корыннер Местевар Улана Мехарасу. Лэхтарын Хэп. Очон олах көрюге истиген адыр? Көрюге истиген адыр. Ирхан Турктах. Вилли онкология кэнтэн колубара. Переломин кэнтэн. Хэтар чонор баллэмди. Олон нуктары. Сөп, аха, әлбәқ кейбілерді, құмай оғайын. Бұтшоғына, әйеге ұлаққан бұл күрджік городской медцентр дейін болар болар жәйіне. Түкізгі қораттағы медицинский кейінден. Орыт, өкі ұлған поликлиника қолын бағын, жеті өрттен бәтінен поликлиника қолын бағын, дебір кейін бол бұттыры центр. Олин Эльбах специалистах бу терапевтар педиатр брахтан баллар буллагаджи. Ага, сөйпонтон буллагана бу Уркута 400 бехес поликлиниката жетигитчи. Ага, сөйпетедим. Онтон өсі туғар біле акциялар иген ұтылалар дейін эппетенде. Ага, беха буллана бу хақа асасыр түрттімді сөйсілін көрсі акция болу тұрар. Сөйс күн медисмотор дейін. Олы бәтер қас субодақсын. Күніс біргеділі ара специалистер көрілер. Онына УЗИ, ЭКГ, РНГН, ФЛГ барықтырын сөп. Бұл акция фөрінден үлгелер жүңі чөйде ханды бұн. Тауға дейтаққа кеннер білі үлі күнігер береме бұл бақа көді бөттір болады. Оны тегі болта күн келен чөп айтық ақтырын сөп. Токаме прикреплённы жүңі. Онына предварительный запись. Были хоритарынна. Қандық нөмір көрді қалды? 500 ағыз, ағыз 105-тен контакт центр бұт нөмірі, онына 100-сөрбеккеден нөмірінен әрен хоритарақ қой. Көрі 500 ағыз, ағыз 105-те, жаңа бұ әйеқа тұн балы ғағатығыр прикреплеуіне жан деді бәттеде. Ағаны субада қашшастан қашшас кәдері? Субадаға 9-тан 1 кәділі, ондан өте исследованиялар болағына ағыстан 2 кәділі. Оны олар еғаджалар. Бұл отаға атын специалист, аны сұл отаға атын специалист деп көрдіп. Оның баран ер де. Оның түкеті болағына информация бата таққан ер. Сайтқа, тез соцсеттерға, басынамын ұтавыд. Оны әрен біле қойып қолуыр, әйтен нөмірдеріні. Онан бұл бәғат Нұрокқа тұқтен аттын ағат поликлиника ағат тұқтен дилдері хені? Медицинский центр Горда Якутска. Дилдерді, аха. Бұл маңнаттын біле тұқтақ прописка атынан жон, өтчоғына хатан медосмотр барбадай палаққатны субота күн барай қатын сөп болады. 500 ағыз, ағыз 105 нөмерге әрейінгет. Онтан бұл әйеқа өлхет бауды бар дедегет жалы Ол тұрқаттан үлігі жаңын балылар, онына білі метері әнлер бітінен ұбастамыд теққаду, бұлырын білі дұробия ғылатады, ол онына білі падапеку аделениялар метері әнлер ұланлар, оны білі көрілілер істерлер әті, дұробия қырыстығылың метері әнлерін, бия қойлы әлі әбі туғынсылар кәйінде көрттік. Оны бия қа білі неме тобалылар, оғынды күлі әбі Опыттарыттан үлестер бағалар. Үлестерлер, ага, наставничество көрттік.
сөйпоннатын балығағыды өрі сөйт оғыттың көрілдірі. Эй, арбат ұйдық тәтімді. Білі, қорат тағығар ме балылар дейін көпсәдің дейді. Қорат тағығар балыларға, маңды жүгіскеге кәлін көтерілдірді, өбітер әйеққа кәлін көтерілдірді, өбітер анара филиалылар күт балыларды. Қорат тағығар балығана филиалылар балылар, Тулагина, Хлопотогинская больница, Жатайка, Жатайская больница, он на белый туспа, хавитесе дехтер, терпевтахтар, фельдшердар, педиатрдар, девит курдук приемы таллар, короллер, он на эби бу кулон тутарга холопара бригадалар дехада, такан көрхарттылар, УЗИ барас, офтальмолог барас, гинеколог барас, он на тох сюрах брадику и невролог невролог брат такан а смотр пеонгроннор джоннор то уярекоте ковид кенитен были пандемия олор доктора ди олкенне были брат такеленер уярекоте корсютерете кондербутер он махтнар джоннор мен бахтерете Оттон анда ми кондербутер апочонга ми арас ири нупанук булулун сөппаллага жебатта эмне көрдөрөр ордук паллага же. Аннук онна то билген даганы по графику аннук барастыр баран хектере. Кендерге аннук удобно болот же корка менен келектегер. Тутатын анны же көрдөрөр. Сөйөп күндү көрөчүлөр бит, күндүз тээчилер бит. Бу жугуска корот доройбо карста булын кийинин клабына бираз эмтир жаан салбуячта Евдокия Павлова келен ылжыттылар. Хоторука менен рекламага токтобол болгон эге баяга тыйтылар да кайпалла катына 32-11-616 32-00-616 нөмөрдөргө эриен интригиргир ыйтылар кытын бери катын сөп. Антон терапевт кеге бу кытынан колобура бу Улягар, або блин, санга и тагар дякаеб. Манык жарган атын болу да, блин. Эбетер химбир терапевт курдык чаханан улялян лаганду. Терапевт курдык ото кэлбит жонурмия көрөчүн химбир. Тугара ийтан, тугара ыргатан, кэлбит жонурмия акастапапын. Онна биямурку докторым, пациентарым эмия химбир кэлэллер, кэлэ тураллар, көндүрөллер. Сеп. Чет курдук онуттан салгы диспансеризация тугунан кепсетиях бейт, вакцинация тугунан кепсетиях бейт, онын бейнин бирге боларгыдыгар ыңырабын күндүз сакабыт сирин олақта оқтырам. Эскөте билен қанары тақсан барары хылжырайп болла қатына тетим ден сыхыры барын, ынвыка сақа ден сыхыры барын, түліпен үтігер қачайдан, онына қанарытын аянны хылжан ұтту, қанары қама сейме хылжан ұтту, бейге радиобытын истен көрін ден ыңырабын. Күнді көрөчүлөр битигер, күндүз тээчилер битигер, өссө түгүл сааскы күнүнөн итиистиң эгарды болуктун. Чеген болуң, чөл болуң дейбит, онна чепдик берини көрөргүтүгер истергитигер ыңырабыт. Евдокия, салгы өттүн биги бун вакцинация, диспансеризация тугунан кепсетиях болубутчу. Колоро биги өттүн тухтекаыбитчи, эне такка вакцинанын тугунан хорохороктор мынан да көрсөтүп кебистибиттен эделлер сөп. Онуттон санатар курдук гана эн тухтен этең этей. Ата бу ковидерин химбир полностью кайылыкпит. Химелелик тех көп, химбир бар көйжен такка турар. Последствияларын ыргымайлар олгин вакцинация химбир барыкканада холобура. Ыджу полакатна, эвитер вакцинациялыму полакатна алтай кенеттен эр вакцинация дене ыкканада. Антолы хылалик полакатна басты вакцинация барыкканада. Вакцинацияларга в основном хроническая ырылаг жаныр группа риска хачыр жаныр ылалара болгучулак жаныбын. То это кана кинлер били ларин дактарына даганы бу аспыт доктор балналаттан көрдөккө ларин дактарына даганы кинлер ырганы кылжылдар кинлерге ырганы кирер пневмония дактарына колобура күйүшкө кирер деп көрдүк. Олгин тесаган диабеттак, давлениялак, хүрак ырыгы жоннор, обязательно вакцинацияланыктырынады. Бээлерин карастан, ыридактадаган чептиге костук ардыркына.
Хеп олиген баллана химбир билген вакцинация болу турар. Күн айы бихи отделение бұдығар. Үстәске, үс-үс кабинекка ағыстан төккәділі. Ағыстан төккәділі кілін вакциналы қытын сөп. Біле, бияған қарстыр кіна химбир билген ковид сағына бардын тұтуғы қынады. Қарстыны қынады. Тағын жетін кенді қалеген суынан. Әлбақ Кейлер хэлгэ барар бол кэмэр маскан кэтэ жи канада дэхэн бун онна ди вакцинациями булгучалак болдур. Оти ди то хроническа ирлакчан дивип паттеже. Онтан эн бен санагарды хроническа ирлакчандар олок булгучу көрдөрөн баран бидде ылыктырдан. Көрдөрөн баран ылыктырнада. Бу ырылара билген бекки иликкемегер. Холбура абстрейне им болуп булагына. Хем бир бирас бейде көрөн методвод берер, но бири кандери, анто чуге болаан уже келен ылын хөп булага ди. Оны атын колыбыра ырхан ырылак жыннор, иммунитет тура беле, аутоиммунный ырылак булагына, ревматологический ырылак булагына, онкологический ырылак булагына. Эми бейдин барагар көрдөрүн тух вакцинация коңулленер дуу, коңулленмет дуу деген консультациялы хам барын. Лара ордук павлади ну балыктах тотакана эти онкологический рылак жондорун ихеремтере ревматологический рылак жондор ихеремтере иммунитет беле кайыр оксуар ондук табаланы беле вакцинация кенттен иммунитет олуксуергат мэдер олин олин онно беле олин ол вакцинацияны агай күн токтотолор инде күтүгемте ну бирас бахарат беде қандық специализацияның ұрылақ тұңынлық деп бұтып. Дәңбер бастан терапевт көрі қанады, тұндайшы терапевт көрін. Анализ көрін. Үйдарде. Нада болуғына. Онтан же диспансеризация деген бар де. Иті тұғынан онына аспыттағы береге кәпсепіп бетсеп әме, ол ғынан барын оттан білген беге сақабы церекен дөйді, әлбәқ кейіләқ, әлбәқ әтчаттақ, онынтан істі көрі білеліге болы диспансеризация деген отын атынды көйдір жөн бағылыр. Ковид кәніттен диспансеризация деген бар де. Айты тұғынан кәпсе. Бұл ковид кәніттен үсі аспып болағына диспансеризация бары қанады. Углубленная диспансеризация ден. Ол өтер кәлінгіт терапевтка көрдіріңгіт, анализ сылағыт, направление, қан анализын тұттырағыт, биохимия анализын тұттырағыт, қан қойдуқты қоқты ден те ғырғандық ағырбітчендер тұттыралар әме, средний тяжелый степені олар әме нұқ дедимер ден. Қан қойдуқты қойдуы дақты ден көрілілер. Әбі тынарғын бірвек кәлілер, спирография ден ағылдар. Онна адышкалах, тоқтақ, бұлақына тест 6 минутна хайды бүйден оңыралыр. Ота 6 минуте егер кейі түгі арстаянына хамар әбеті еден. Онды бөле қылай баққа деу көрдік. Ол онна оны мебелілер, бүге түгі ковид кәндім туға тұғынар органы. Бір қай абытын ден. Онна фылғы барық көп, әсілі баралық болықытына. Әме барды бұл мана келсі әжір, басты кейтап дене. Онтан бүті әгер ме ол біраз түмі көңірір, көрім барын. Түмі көңірін нады болағына екесі тап көйтір. Екесі тап дене болағына ұжы өсі ұғылубленді. Әті сүйрақ қолыбыра әзменейлақ ем болағына өзі сердце өйтір. Әзменейлақ болағына өзі атақ веналарын кенер қолы, өзі сусудов нижних конечностей ден. Онына күті, әбей күті ғағыдан сөп. Толыт ұжы екес этап біраз беті бұғарар, бастығы этап результаттарын көрін, сыналан барын. Оны бейі қате ұғылубіліне диспансеризацияме болу тұрыр. Любой кейі кәлен сөп, неприкрепленный дағын болуын. Күнай-күнай ағыстан бір кәділі, бір аңырғадылы. Құрыттар баққа дағаны кәлі? Құрыттар баққа да кәлі әқтірін сөп, аға өтірдіні, разы керін қалыр кәді. Кейі ғаяқ нағындық әлбәқ өтірі тұғық, өлген үші бай. 200 қаз қосқа? 235 қосқа. 2 сеташқа біле
профилактика. Бу кальвица 3, да? Кальвица 3. Ага. Кальвица 3, 205 коску, деді бітче. Онна тей пригородтар мия белері, белерін брастарар тейлер, онны мион ролдар, углубненна диспансеризация ден. Ратайга, тулагинага, кангаласками. Онны бар барықтарын хөп. Те алус надалақ тяхны вінеме, ковид кентен кехи бетен организмын бәрбек келенергер. Нахамандык оқсулаға үйбетті жетігірі, олен етіндік диспансеризация ола қаянды бары қанады дене тәлдәрдші? Қаянды бары қанады, қанық біле организмға кей қанық органа поражайналадың, кебірәйбдейін көрі қанады, тұта қаны біле кей славай хеннен кейрер болын, жондор қаныскі ғырыларына бәргер, кетен көрді қаны ол қаныскі ғырыларын Имбир үсіңнен обязательно бірге келді Канада, обязательно келді Канада, көрдірі Канада. Тем более де басқа анализтерін. Чөбай. Атын қолар бұл біреген бірге бет көрі әтті саңа көрі бұл болы жи. О, жемін ковидтан бір бетім алты сыйым болы жиген ден. Болын. Болын дәйін бір. Үсіңтен үйе олана, алты яспытты олана келіктерін өп. Хамы главное, тұн ол тоғын күнтін. Үйәді өкірдік. Кальвица 3, 205 қосқы, ошарат бар болы ошараттан керелер. Ошараттан сұриттарыны көліқтарын өп, құриттарар болықтарыны мәйтежен өмелдерге. Үй сүрбәкке, 500-605-тен контакт центр бұдар. Әрендер. Сөйпонтын поликлиникаларға маңық тұқтен бар болы жүрді. Босқы әмтір денді. Ағайды, поликлиникаларға барықтар барды, әбітер қайда айды? Атады, поликлиникаларға, балғаларға, баралырға бейлері үлгіотіне жұннақ болылар. Имбелетіністі ақту, специалны білі перечінін ұлар жұннар балылар. Оларға басқо әмпорулар. Ол әме ұларға білген дистанционна заявка берек қойып болдыме. Итежі нөмірінің 500-605-тен нөмірінің әреннер заявка фрағалар. Меға ұрыт кілін очырыттан, қанкер барас көлірін, өтір фейшер көлірін ду. Үрбай біреме ағарыты, дүбілейін бұланы әреннер заявка берілдір. Мен маннықпын, адырым маннық, бірігір білуіні хергер. Ану заявка берімін бұ әмперден, ачығына кінеға оператор ғорының барын барасы кетердер, барас әрер, әрен сөз консультациялыр, дистанционный консультациялыр, дұробетін етілар, тұқарымындық жағалабалақ емуладен өп, онына ұжы бәлемеме сенелісін тұпытынан кәлін аптекаттан бәлері ұжы бәлелер қанық аптекаттан алдарын, бе ақол бұра кәлбетсағыме бар, дестетургіме бөлен арылын, онына сенелістақ кәлін. Құлабыры ғараз аптекатын алдыр. Бұры тұртсы, бейінбеғы тағар-тағар бүчәтті, бүчәтті үйлігілер болақтырына білейін. Тағы, сенелісінің кілін алалылар дейі құрып. Оператор күтті бардың оңырылылар. Сөп, аға. Олтан дәді, бұл басқы әмей тұхамбақы қалып жан балдыр дұқ құлабыры білбәкке. Әбітер, біраз барылырғыр әдер дұмандық шанс бар, босқы әмп, еңден бұлырғақ жаңға? Антаде, босқы әмп, инвалидтерге, инвалидтер болан, біле, кеннер ұжы бейлер қанды кәмтерін әлдерін білелер, олген инвалидтің сафармілі әдерге ұжы әдерлер, біраздар әй, потом бұл маңық әйгіт, әбітер, қасынар түген едігер, барастыр одық біле қасынар түген едігер, әйіға біле кіндің қатшының керерін бағалақ. Тоны ұжы тоқтар бейлер әтелдерін. Отыты ковидта бүтін жүнгі әмпарды нұк әбетер қоқты? Ковидты хичір жүнгі, білін ковидты хичір жүнгі әмпар бәрелілер, босқо әмп перечінінен, барасын абыдынан қолыбыр жәдерер ағылын бәрелілер. Антон тұқары қолыбыра ұрылара күске келбі пұлағына, қая пұлағына біраз көріне бей үші. Қану батар еніптірі қайын өп, мұсқа алын өп. Ана ұрықтар бөлі стандартын айтуы тұтан барын. О, бияқы маңыр қая атылар атыны албатылар, атындар ме бөлі дейсті олара ұрған бұлай депті. Кеге тұғыр бөрер, бөрегер олын біраз оны көрін барынандыр. Қанды кәмхелліқтан біраз бар болуға де? Олайын, үксабыққа, әсілер тұ бірағын ғыран қаян коррекциялдыққа. Білген именно ковидның жағдар болуқына берілдер.
Сөйіп, нағашу информациялары ігітті біт, өтчоғына жән вакцинация қаяндағанына да, диспансеризация қаяндағанына да де. Отын диспансеризация дені білбәк келбәғі. Қылбыра, жәмін ковидтан барын, қасыра ұйып болан барын мұн индиян капсианист тақтарына, отын диспансеризация бар бұтын дөде тақатығы ол дейлдер. Қылады. Олегенде диспансеризацияны жән барын үск ұяс болуына обязательно бар қанада. Дұрубияғын көрдірін, анализтар тұттыран, әбі әмпанатан, нада болуына білянылар. Оны сө реабилитация ден бар. Бүгін бе тұтек айсқаннан үлігі жүгіт, амбулаторный реабилитация ден, пока оғылыр күлі тұрар. Ковидті контент, там неврологическая рылақта, рендев көрдік көп. Онына ұлған жүнгі менінік амбулаторный этап бар болуқта, чіпчігетек ағырымы жүнгі. Антон, ұрғанды қағырымы жүнгі қолыбыра бар жәнелер бәвестіні нүйе болуғына реабилитация тұққа болар. Реабилитационный центрдерге. Хепче ол тунан кафсетек бүтүсү алгын. Күндүк рәчер бит, күндүс тәчер бит, бегенин бирге боларын ыйдылар гытын. 32-11-616, 32-00-616 нөмірлерге берген берерин күйдебит. Тәтім чаға бері салғы көрін істен бігінін бірге болуын. Жұтан бұ реабилитационны сынтыр туғынан кербіп біт, көпсетен іспіп біт сәп, маны қайдақ ұйтағаты үйді бітер қайдақ үйді? Қалбыра кеге ковидтан, пневмониялан, ен ағар бұл болағына, постковидный синдром, мен бар болағына, қалбыра ковид кәнті қоғанның бетін чүстіңдір болағына терапевгар кәлір. Ано терапев көрін әмен алистарғы ғытар, надо было обследование ларгитар, он на реабилитационный центр где-то кепсетер хоритерар направление хориер на требования лах перечень на анализ банализ ден он наверно толером баран холбарал центр где-то хоритерар, оно ол центр дар холбара биходжукускайга Рихарда Зорки бар, Чайковского бар, республиканский центр лечебной физкультуры спорта ден. Он на авалаками это вот бестекка. Он на РКБ-3-га были стационар, реабилитационный центр торгарами были кепсетами это вот. Ол он на ами пневмониял на гарбуджонга олосучугей, а раз массаж, фитотерапия, дыхательная гимнастика, инкундукторы физиотерапия, противопоказания хоккулана холовара онукторы тыллалар. Хорох реабилитационный да даже система диетроралары бит, эмтиллеры бит. Любой балыхаға именно бейхайын әрдем бол бака, любой балыхаға, бейхан балыхаға тәрческовый бразгадыр дейінгет. Мені те то реабилитационный тока септеп хем дуухту ден эйтек кадын хэп. Хэп телепен келле көрсөбүт. Алло. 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 О, дараба. Кё күнінен. О, кораттан афанасы хэгэ. Бы мандыга икылақпын. Иде, бы карыны мистам, икіте карыны мистамын, өріга каптараммын, варан үшуай болын, оларымын окынан маран, инне, туок. Наа у билик таккабын айыс. Кыраты камсандым да у билик такка айдябын. Это рахмай. Малыха баға көрдөрдөм, каяхым да. Ханны кермейхен кихи болон сөмей ки. Тол у хар айыс таңахым сауын барта хыпия алыян дили. Инна у хар таккабын оннуга. Хайттак эмтенебін ити сону туорый. Бестеатта ишу айдыг эмтилер дилер ону. Хайттак кейдинна Кейтиен, МТНН, Шевиген, Мапурос, и это вот, мои волны, Мактал. МТРИ, онны кеғет. Витамин Д обязательно еққанада, Д витамины. Оны бартын барас бета дозировкадан мен подбирайдыр, арас болар. Оны те аппетин күрдік санаторий дир, бестақ қадир.
Ага, абалах, абалахка уланы барарыгар. Участковый бараскетер тиягыт. Участковый бараскетер тиягыт. Анализ туттырагыт. Анализтер варангыт. Направление хорюттаран. Брас бете интернетнан биле заявкыйтар. Аны заявкыйттан уже аныралар көрүннер. Датаныллар. Мынык чыгылага бачча часка калагат деннер. Месте бар. Месте бар деннер. Ага. Онна мечу байделлер, ага, эмтиллера эген, бүлүллер. Ахаталылар. Үшебе абылай же. Оны бұ итеттеретер болалары жекте бітті? Жекте, аха. Кейін хатеретер болар дейлдер. Сламайды хитер болалар. Рух тұртын умна хатер болу дейлдер. Оны бартын. Бар ұттын умнуған болу бұттар же. Урут меген туаттау умнуған неден сейбір жан білеген бар умнуған болу бұттар же. Рукурдук. Наха кухағын үйре бітті? Наха кухағын үйре, аха. Олейін обязательно. Ол контенти барастырынғы көндірін, нада олағына анализ тұттыран, тоқ өмет показателлара қамсап, тоқ түлін көрек көріп. Оннық. Жонан, бұ ковид үрітінан үлді бұтчын, тоғын күңгіт аспыт әйіп олағына қаяндағыны диспансерді. Алтын күңгіт. Алтын да? Үсей. Үсей, чо тоғуған күнде. Тоғуған күнгі таспыты еп болағана, қаяндағаны диспансеризация дені бары қытыннады. Ол бейгі тұспытыр болбадақ, ол бейгі тұс күтігар. Сөйіпінтін онка скрининг ден бар дебетінде, еге поликлиника ғатығар? Бейгі поликлиника ғатығар, баларыңғыттан онка скрининг кабинеті ден ағылыпыда. Бұ кабинетка әме прикреплённай дағы жүннір, кәлін обследование ағықтырын сөп. Обследование ағылар, қан анализын тұттыралар. Телефон кәледі? Аға, телефон бар сөп, телефонды бастан көрсеққа. Алло? Дараба, алло? Істебіт? Бұ дуақ міне әйді, қамығы ең барықтың бағылымдағыны бұл дуақ міне. Алтыған тоғыс сәрсақтың аны тұрған қарақтың олақ кәрін көрбәп Ano to kolabun ko kundi hamin bili kasta dito bala ni kaniyan kundim dana kani ko olon ko uje bti bta kain doctor ba bti kain taspata ano man na kung sa tayong na makine o sa tayong na lang kain apsledo ba niyong doctor ka sa tayong babae tanera ay yun eh karagan kerbe doctor turgon kay dagay turgon siya ta kabita ba tam kasta dana ay sa tayong jibutim siya jibutte aha Өтшен тұқын көдір анаған? Мен осы, тұрыппын көдір анаған. Бұл қасты тұқа әріптің бұрысын өп олас бұл нейін түнеттері дейдіп. Антон болманы үйірін қаннан үйден соғып бұттыры. Оны бір үйірістің бұстар батам үйірін бар бұл оқтақтың үйірін көштіліктен бұл бұттыры. Антон болманы өте қастығылы бұя аны бөрбінен ұқсырдың. Сол бар дейдер, аңар бөрін бар дейдер, сол соқ дейдер. Антон бұйыр көрді біпін бар, аңар бөрін соғақ кетілесе ұнып. Еті ғар білдебет, ес органнақын бұйырды дейбіне. Олақ көрін жөрі бұғарылды бар. Маркор әмет туары бар, күлдікті аны жөрі көсті бәк дейді. Аны өміттіге түсті біттен бұл, өміттіге бұлдан амын, атақпат бұлдан амын. Ұлақан тұстығыла қолым үрі құрыстыңқы тұтуары ұққыттары антықтын. Мен мәдетін әне қаддары табылды ұлаққын. Қанық поликлиника прикреплен әйгін? Отан өмтіретей поликлиника тұм үстік. Аға, керені түретей. Оны нәңір әден әбін әсі керен бұл тақсапыр оларымданы үзәлерден көн көңілетен ұтықтан іспеттер. Үзәлі Оны бейхелге әтін әрін ғызманы абалтығыған нәрі әйтті әтін әрін көддірі нәрі болдыр. Қанна да кәдбәкі бар бақты, бәрін де өрі қатарыма қамырдым. Өндіке. Әндік жаңа барды. Аха, өте күннен. Біреген аделенияларға, балығаларға қолбара обследование барайынден наға ұлаға табаттар. Мүлі ковид береметті. Тұн ағанары күндікте, олар әрі білі ханғал арылан әрілілер, оны білі основной ғырыларынан көрін ұлалылар. Қол бұра бұл гастрологическі әділенияға барар болықынымен есі-өз проблемалақ болығына оны ұталылар,
сюрах ирах полланами кардиологической оттюнен. Италлар олихин кине химбир обязательно бетим барахагар кордюрен бараха показания бар дохту день корюн надо. Антон уже сиддетен бу балахага кирер ами то показания деннер болади барду обследование бараткаду ден. Телепен барабит корсевит. Алло. Алло. Алло, стебит, ага. Ага, айгин стебит, дараба. Мен болланы бу хотру таата югусайга обследование барабитым бербіне. Онны тұрам болланы отта оқыт істіре креатинин үрдіктенлер әнфуриян бердіңдер. Отыр бағаны. По креативно будет катастрил ден и самартный челах ян паре витте. Олем оны новую пискалыргар рекомендации бер биттер это туак ден. Инвалидноска таккарга рекомендации бер биттер. Но ол оннугунан мен таккакпын сөпчу колобу креативно мизду колланы. Үтөкүнүнен эти выпискагатын илже выраскытыр тиегит. Участковый выраскытыр. Но на основании этого выраскырын аме обследование хомыян направление хурьер. Инвалидность хомыятыр. Ачубуги хеме көлдірі калерді. Ол направление аме хасталистях. Оны бартын біле ағын надо қасар специалист, надо қолбара үш специалист обязательно көрін надо. Требованиянан анализтар надалар. Оны ол выпискада хебеге бұла чуге. Ол анализтар басалар, ол обследованиялар басалар. Олген ханға недавно тақыл планы түргенник ол бірағыр дейін инвалидностьке направление хүріттаран тол қамығы уже бағарыр. Инвалидность қамығы тұтыспа бар. Бүгеға инвалидность берілдер, дөвербеттер, бүйір арақтық басынуыны берілдер. Ол бұс қамтерін алалар жоғыны. Оноттан имбелике тақсар тұхуттан, симбир оттан біліп босқа имтерин келелдер болар болақтар жаба, тахалге имтенергар олеген симбир бұ анализтарғы нем баратын оттан көдірен нады. Сүйрен көтен нады. Бидді хүрен көтен мәтін бидарен олай ек. Сөйіпчері онкоскринин тұхунан көсетен сөйпетче. Бұл веға кабинет онкоскрининге өлелер. Оно прикрепленный дағыны, прикрепленный дағы ұ анализ ағылар, тест толырылыр специальный на выявление онкологических заболеваний деп көрдік. Онна надо оланы дайшы білі әме біраз қытылылар болады. Олген асыр дәрді атчекеске келер ордук. Ата кабине пыт ағыстың бергілілер по предварительной записи ме. Такі оқ бұланы ме оны білі керін көрдірік көріп. Оны керін бір ой, реклама да. Че рекламаға тоқты бұл. Кейже ұтығар қарғыр керен көрсетәрі етарғым ұтығар. Реклама кәнеттен көрсі жоқ бұд, күндіз тәйтшілер бұд, күнді көрсетшілер бұд, бейгеннен бірге болар күдігір. Чебдік бері бүтәхік түхімәқ, жол құрдығытын өсі дағаны кеп сірбет-епсірбет әлбәқ бар. Бұ онкоскрининг. Сөп қолыбыра мен әйге поликлиника ағытығыры прокурпіліңі бұбадақпын. Аға, онына атчықпын. Хасырда ағаны хеммен бір күрдік тағаны керен тақсырымды дейбін, онына керен тақсабын дұнық әйеға. Кальвицетри. Әді ғұрыттарым барын кәлеқтін сөп, береметінің керір күні. Әбітер ағақ қатер болақына түкерін ол кабинетке тақсан ойжараттан көрдерің құтын сөп. Түрген де? Түрген. Түрген. Оны жа қанылалар, қаңыз алылар. Оны жа керінгі компьютеріне тест олар от. Қадыры көрдері бірақ мағатын же. Кеге білген онкологическі үрілер білі. Халбәтлерді? Настороженность нады. Оның білі тоқта жауапта да оқ болаққына, туғында беспокой күмматта болаққына, оны барағатық қынады. 500 ағыз, ағыз 105 тенге бірге құрыттары қағып. Түліпен бар бұғылақ. Алло? Алло? Ұрбып бұғылақты? Арағы ұрбып бұғылақ. Әп, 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 әп,
Эурбутье. Сейчас он на то все шейки матки дединде. Кабинет патологии шейки матки где Марбо Улана 202 микрорайонга. Доктор Дуровин Карставлен Кинегер Улелир. Вторник, четверг он на были онкогинеколог карр. Он на атенкунерга Улана акушер гинеколог карр. Именно была она тетя женской органа были шейки матки Рагальбахти, олигин он эрде стадия тербуларка камелер, она на кабинет кокален анализ тутаранами көрдөрү кутун сөп. Ага, бу андык бу кылбыра онкоскрининг бу шейки матки докторга бирибек керек жан төл бакылырыны булага дей кылбыра. Булалар. Ага, булалар. Кылбыра те онкоскрининг кабинети гар. Булырын биле алган барандар, кысты кейин болуп турат. Ага, на ранней стадии. Ранней стадии болун чуге. Оно сохи бүттүрөт, токтен выявляемость үрдүк эбит. Просто были аганиен көтөп бүтөндөр деп күттүк. Ага, бу женский түнөн эме каста бар. Сеп кырджык. Күлүйдө хоокчу бат та баран ылан бэн тускар жонун тухугар баран көтөрүп кунады эдеттен эбит. Кылбыра бу кабинет үлләбәт болар. Бу кигене булатан кенен сылгы эмтенер эмтеметере ране ден булган очкем хинемтенер булади анук мекке билбек айтыр булади токтоп биз кой кымат улаттыгынан биле гылтыр булади олен улатылыгына энде билер ордук сепени туханы кабары бит жоттон бу эге баягат тарылтагат игер дияка кадыр марын элбак багы бралар бетенде 200 тен такса брас бар 900 үле хит бар дийтин 600 үле хит бар дийтин да эти жон бары билече үлелерин үлелетин нерсе аха онтон мана кадыр мана брас үлете ырхан бай булар бит эти медицинага дигер үлелер үле аны кайтак мана аралжыгат та кайтак ара тугары гана гатту атын бар да я калып кодугар би бу балга бетенен профком интерьен профком ден арас мероприятиялар көрөктөйлер болалар отделенияларынан терехендер ытылалар олун хачуге коллективы түмер бары үйөрө көтө карак турмаян биле нар бирге айге ажыбакка кылыбыра арджиялар дек кайыпти сөптүлүпен келле алло көрсө кол кайта кепсидек бит алло дарааба ха перемопик да ага истебит бир вопрос айтарбыз айт ага айтабыт да айтыт эче бала Икитин сулабыт ки инвалидке таккан септоже. Бороо тугунда улушка кирам улуунан барабыт туйли коракка кирам коратна сразу такты кутесинду. Коракка кира койдура. Билеген турга кайдагай? Билеген турга чинагай койду. Туака чихайгин жаратага камы тегенмекта. Илита атага камсырдо. Илита атага камсыр. Ага. Инките инсульда пуллагана хылбыра поражениялах пуллагана бирлите камсават ту атага до камсават ин пуллагана в основном инвалидностька таксал тахараллар хылбыра инсульт кенеттен элите атага камсыр хаңарары чуге ин пуллагана инвалидностьке тахарачылар оготон на специальный критерийдер баллар эми приказанын көрүн ол критерийдер кахепти бер булагына бирас терапевт бирас участковый колбора усалдан бара көрүн баарынад бүгүн ха показания барду инвалидностька кытырга эвитер хокту ден баарын беренад Сеп чере түлүпен лам битебит, салгы кепсетебит. Токчен ага жарал жебит деди. Айтта жарал жебит деди. Отделенияларынан арас көрөктөр эми болалар. Белеген колобура квест тең болуп турат. Ал табалана команда выставляйдылар отделениялар бебелеринен. Анан ал вопростарга беттендер, интернет вопростор берилер. Тыңагындах инде. Алдына беле канды команда кайбытынан
бал берен хеллер. Он на хыл бүтүйте қанның қаманды кайбытынан олақан белері тұқты приз берілер, грамота, диплом индебі күрдік. Он бұл бүтігерлі кесектақтар егі берді біле күрсөлдір. Оно отделение-отделение балыр нағаны, бары үші бәдің етерген бәді күттан хеллер. Онна чөл олығу тұтуғар кына, кейдер обай болар кына, главный брас тутеринен арас мероприятиялар бәле ағалар. Бұ отделение құлбара пеший поход барар, бұ отделение қанығады рендеп күттік. Кемері тұқ халғынға арас упражненияларын оңырыннұр қайыл ұйталар. Оно лана білеме конкурс күрдік. Оно постоянно тәрелдерін. Орх отделениялар көрсөнөр залга актовага холбура йогалылар эндеп көрдүк. Ол сергектик болгон экипаж биле гимнастика эндин араны жарыктан алдар. Баягы тискедиттен алар жарыктылар боллага жибат деди йогага, гимнастикага. Ата мен атын өттөн да калачылар баалар, но медиктер ме. Онна тон арас күрәхте хелер балалар, мероприятиялар, сахмак катам, шашкага инде. Оны те отделларынан болар, онтан саңа жылғы дебек кедері сыл бүтегер тиен, онны бу отделение кайды дендер, да? Онны көме болар, әбетер ханыкара бу брахникка хаян. Брахниктарынан күндеріне. Олтуғынан тақсар түміктері. Чөй байы әйбіп тақта? Чөй байы, әлбәқ байы спортивна ең тұқтар бағалары бет. Тұқтар дейлері, мен работниктар, волейболға күтталар. Мен бәй бәйлерін күтті білселер бұл әжі бұл алты үз кей дейтінді. Алты үз кей тұқары білсізбекке әлжек қағып бұл әжі бұл әжі бұл әжі бұл әжі бұл әжі бұл әжі бұл бир үләғаян түйен қалбаққа, бұғарайын барбаққа біле кірдік, арджиялар болады. Ота нағарада бәрілі біде дебетін жеті тұғып бекені? Бұл қатты бұл деліға үйірілік соның кәлі де қағып, лучшы здравоохранение Российской Федерации ден конкурсқа, бұл балы ғабыт, медицинский санта кода Якутска, лауреат атын сүкпіт. Қаз балы ғаттан? Ол Россия, то Россия дүйінің болар болады, оны олана независимый опрос енден ұйталылар бет социологический тоқтар. Санкт-Петербургтағы служба бар бет, оны опрос ұйтан, қолбара әлбәқтік бұл организация білікеге оғы ғарадыр болана қолбара. Әлбәқтік әтелілер болағына, отрицательный туға хоқ болағына қолыбыра ұлалылар әбет. Әп, оны тәне то директор бұд, директор ғода дейін болып болады. Знақыл бұд. Кеме? Әрима Николаевна Яковлев. Ол әме өгілі ақысын, яқы мағарын. Бұл ғанылы қаған істеп кеде? Мұнде әлі әбет. То чөй. Бұл коллектив бартын үлеті болар болады, оны кей өрір. Жақыр-жік наға чүгі ебіт, отын олық күштәқті күлелі қамсы ғылджар әбік кет. Оны табы бәң сенбір біраз кей боларын бұғытынан сақа әрін жонығар тоқтен бағағына тердің әді. Сақа әрін жонығар балағына әтеметі, чөй олықтынуын, дарабиядың қарыстан, әддеттен, Әрді әдір жан дұрубиядың қарыстатығына күджер ағыр дейдіңіне баттатыңе болуы, әлбәқті жарықтанын, хебе әлгінгі әджін, айылғағын күтталтығын дейхмін бағарғын. Чоғында кейі өркімге дұрубай болыр. Кей дұрубиеті білген хамы главный. Кейін дұрубиеті бар болағына, ұжы туы бардың сетер болады. Өте салғыңы ғылджың, оны біле асқытын сөптіқтік ағаң енделдерде. Асқытын. Ас өттетер тұқтығыны құлы бұра? Ас өттетер өттің арыла ғыламыңғы мәні хемен, бұғын ады тұқ, астыра олырғы мәні бермен, енде құрттық. Чипсылар, колалар, оны бардың тұтыстаққа үчіге арыла ғыламәні хевек
ке, ану хир болоха тохолбара каракаралан. Каракаралан яқа хөп. Ану жоннор бола алоқ күнай, бухара-бухара, жайрылы-жайрылы хир жоннор балдар. Антон де нор бутырида, куттақ бутырида, инженер біле хайылдар. Ану нар анагрузка хаджар куттақ нор бұр, бір үйес. Ити өчі ғарылан бұд ең астаттан болуын сөпті? Білерар бұла бейдін. Өчі ғына уға, харға, парға? Уға, харға, парға жалатынна. Бартаманнык түгөре хир булагына каракарлан хекатын сөп. Олук бабулдар инде мотак булады. Биддеме хекатын сөп, олган барын күнай бол батактенде. Ай, сөп, аха. Ача күндү көрөчүлөр бит, күндү истечилер бит. Биеке бу жукускай кора доробия карста болон кийинен клабыны бирас эмтир чахан сол буячта Евдокия Сергеевна Павлова келен ылжыттаада нахал бага билибит, нахал бага кепсетин, эпсетин Евдокия бу бирге үлөлөр жоңун кытта өссө даганы өрхылларга дери дебике дери үшөдүк үлөлөр китигер бары бир санаалак бир оттон эги бар болаңыт биле беге дорова хезер боллак бити деп курдук чөлөм барастыр оттон эге ме чөл болуң аха оттон каханыметте би бири битереме келеген ылжыттар ден эдебинсеп мактал күндүк рачер бит эге ме лох чөл болуң эте этилли битин курдук сыла харылак аха мене ахаман күнайым бир демете сека ахка бе чөнөттон үйөрөк атал жин настроениялах болуң кырчакка дере.